Jerzy Libert, jeździec. Uciekałem przed tobą w popłochu. Chciałem zmylić, oszukać ciebie, lecz co dnia kolana uparte zostawiały ślady na niebie. Dogoniłeś mnie, jeźdźcze niebieski. Stratowałeś, stanąłeś na mnie, ległem zbity, łaską podcięty, jak dym, gdy wicher go nagnie. Nie mam słów, by spod ciebie się podnieść. Coraz cięższa staje się mowa. Czyżby słowa utracić trzeba, by jak duszę odzyskać słowa? Czyli trzeba aż przejść przez siebie, twoim słowom siebie zawierzyć. Jeśli trzeba, to tratuj do dna. Jestem tylko twoim żołnierzem. Jedno wiem i innych objawień nie potrzeba oczom i uszom, uczyniwszy na wieki wybór, w każdej chwili wybierać muszę. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.